Attend. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نشوفوا درس جديد اللي هو البيلوتاج تاع الفيلان. الخطرة اللي فاتت درنا لي فيلان، فهمناهم كيفاش نكونفيغوريو لي فيلان. دونك اليوم كيفاش نديرو بيلوتاج انترن فيلان. اليوم راح نشوفوا الدرس تاعنا 3 سوليسيون pour la configurer le routage interVLAN. On un petit rappel le mode shrinking. Ajoutons la notion de sous-interface et comment configurer des sous-interfaces. Donc, premièrement, les 3 solutions pour configurer ou pour mise en place le routage interVLAN. Donc, premièrement, il y a un routeur. Il y a un routeur avec une interface connectée à chaque VLAN. Très rarement on peut voir. Allez, très rarement on peut voir. Parce que on va l'utiliser router généralement les interfaces qu'on fait à partir de 2 بالك حتى 4. Imagine toi avec 4 VLAN ou là, c'est marrant d'utiliser les interfaces à router complet. Ça va, ça coûte. Donc deuxième solution, avec une interface trunk vers un switch, c'est-à-dire on relaie le switch مع un routeur, on dit une interface trunk معهم. Nous tenons stake, ROS. Donc la technique هذه راح نشوفوها. Routage interVLAN à l'aide d'un routeur dédié. C'est la solution la plus courante et présente dans ce cours. Là, je vois le cours. Troisième solution vient un switch de couche 3. Bon, un petit rappel, le mode shrinking. Il permet de faire transister les trames de plusieurs VLAN sur une interface. Pour la configurer, juste taper la commande interface face Ethernet 00 باش ندخلوا الفاسيطة le mode config F ونديروا switch port mode shrink برك هذا ماك. على activer avant de chose de l'interface connectée du switch. دونك قبل ما نروحوا لو زوز انترفاس نعاود نولوا للمود شرينكينغ ونروحوا للاب تاعنا ليكزومبل تاعنا اللي درناه ونابليكيو. دونك عندنا ليكزومبل هذا، عندنا دو فيلان، لو فيلان 10 هاهو لو فيلان 10 وعندنا لو فيلان 20. دونك عندنا محمد l'adresse IP تاعي 192.168.1.2 عادل 1.3. عندنا في الدوزيام فيلان سميناه admin. عندنا le PC du directeur et le secrétaire. Le directeur de 2 et le secrétaire le 2, 3. Donc réellement, ماهمش في le même VLAN. ماهمش في le même VLAN. Donc هذا VLAN 10 هذا VLAN 20. Donc ما يقدروش يكونيكتيو بيناتهم. La deuxième chose, ماهمش في le même réseau. 192.161.0/24 et 192.168.2.0. Donc برك باش نتستيو voilà. Adel avec Mohamed successful et le directeur à la secrétaire successful. Donc la secrétaire مع Adel failed automatiquement. نشوفوا la configuration هنا du switch. Donc enable عندنا نديرو show VLAN brief مدنا les informations. Voilà. عندنا le VLAN 10 il est activé في l'interface face Ethernet 01 ou face Ethernet 02
الفيلان 20 فيه الباس ايثرنت 03 والباس ايثرنت 04 اللي هو تاع سيكريتير وهذا تاع ديريكتور. دونك لا كونفيغ سهله. في اللين كوم تسيبو تيليشارجمون تاع اللاب هذا كامل بلوس دوكيومونطاسيون لا روتاج انتر فيلان وفيلان اوسي. دونك لو بوت تاعنا سي كوا، سي كو نقدروا عادل يكومونيكي مع لو سيكريتير ولا مع الديريكتور ديريكتومون. دونك نروحو نشوفو نجيبو سويتش باردون روتر 1841 نشوفو واش راح نديرو. راح نكونفيغوريو l'interface en mode trunk. Voilà. Donc, نديرو الكابلاج، نديرو 10 باش متلفناش، وهنايا فاست ايثرنت 00. فوالا. دونك هاد الديس ندخلو بسم الله configuration terminal interface fast ethernet 010 switch port mode trunk simple exit pardon do live l'enregistrer. Donc c'est bon. هنا لا config في السويتش تاعنا خلاص. هذا راهو en mode trunk. دونك نروحو نشوفو حاجة واحدة أخرى. نشوفو la notion de sous-interface, le subnet. Pour effectuer le routage inter-VLAN, il est nécessaire de déposer une adresse IP sur chaque VLAN. Sur chaque VLAN. Voilà. Or avec ROS, seule une interface reliée est connectée en mode trunk. Les sous-interfaces vont donc permettre, sur une même interface trunk, de créer virtuellement une interface par VLAN. Donc l'exemple, راح نديرو interface space ethernet 0/01 ندخلو في المود تاع sous interface. دونك نروحو نشوفوها باش تفهموها. ندخلو داخل الروتر لو مود سي ونبداو كونفيغوريو فيها. نو باردون le mode enable configuration terminal. هنا راح نديرو عفسه. دونك في العاده ندخلو الانترفيس فاست ايثرنت 00. دونك فيرتويالمون راح نقسمو الانترفاس فاست ايثرنت 00 راح نقسموها بزاف لي زانترفاس. دونك العفسه كيفاش نديرو بوين 0 0.1 وندخلو. راهو دخلنا في لو مود هذا config sub if تحول سو زانترفاس. راح ندير بسم الله باردون IP address نمدلو 192.168.1 ونمدلو 1 255 0 parce que slash 24. Voilà. C'est bon. نروحو نشوفو la notion les mots. Donc la configuration de la sous-interface. Sur chaque sous-interface, l'activation de 802.1q protocole est là, l'association AMVLAN ou la configuration IP, adresse et masque. Exemple, l'association de la sous-interface face Ethernet 001 au VLAN 1. Nous avons le cas au VLAN 10. عندنا في المود configuration terminal نكتبو interface face Ethernet 0.1 كيما درنا حنايا 0.0.1. فوالا هاهي فوالا. دخلنا في لو مود config sub if subnet interface نديرو encapsulation .enq1 ومن بعد نديرو لادريس اي بي تاعنا. دونك نعاودو
ما نكتبيو ما بالو انترفيس فاس ايثرنت 0 pardon point 1 ندخلو فيها و 2 encapsulation دونك نديرو encapsulation d'autant que plus l'ID de VLAN في لو كا تاعنا حنايا عندنا لو VLAN 10 دونك ماشي نكتبو 1 كيما ليكزومبل راح نكتبو 10 فوالا موراها نروحو نكونفيغوريو لي بي ادريس تاعو فوالا اي بي ادريس 192.168.1.1 255.255.255.0 voilà le shutdown c'est bon. On passera deuxième interface ou là deuxième sous-interface. Donc, on va configurer le réseau 192.168.2.0 le réseau 2.1. Donc, interface fast Ethernet 0.0.2 parce que la deuxième sous-interface. Donc, nous allons lire encapsulation dot inq هنا واش نديرو 20 علاش عندنا لو فيلان 20 فوالا اي بي ادريس 192.168.2.155.255.255.0 adnet shutdown exit the right bon non نشوفوها بس دونك هنا مازالت روج لي لاد مازالو روج ستاتير الانترفاس تاعنا مراهيش اكتيفي واش نديرو مالغري كونفيغوري لي زادريس نو شات داون لونكابسولاسيون درنا توت لا كونفيغوراسيون دونك هنايا pour l'activer لازم ندخلو الانترفاس غيال انترفيس فاست ايثرنت 00 درنا فيها لا كونفيغ ونديرو نو شت داون نمشيو activez le port donc نديرو do right voilà voilà donc comme la configuration تاعنا tout est bon نتستيو عندنا VLAN 10 ou VLAN 20 le réseau 192.168.1.0 وهنا عندنا 2.0 ماهم ني في لو ميم VLAN ني في لو ميم réseau donc عادل محمد يمشو صافي نورمال secrétaire directeur successful donc après la configuration au niveau du switch au niveau du routeur c'est connecté le but c'est de connecter Adel le directeur directement le secrétaire directeur Adel pilot علاش ما حبش يكونيكتي مالغري درنا كامل لي كونفيغوراسيون تاعنا دونك كاينه اون استوس درنا سي فري déjà attribué dans l'adresse IP 192.168.2.1 le VLAN 20 le sous-interface 0.2 ou le VLAN 10 le sous-interface 0.1 مدنا له 192.168.1.1 et malgré tout مازال ما حبوش يكونيكتيو donc l'astuce c'est très simple configurer default gateway Mohamed elle appartient du VLAN 10 le réseau 192.168.1.0 مدينا له في الروتر
sous interface 0.1 مدينة 192 168 1 1 لازم voilà c'est bon عادل كيف le directeur sous interface في l'interface face Ethernet 00 واش من sous interface face Ethernet 0.2 اللي مدير 192 168 2 1 اللي هو يولي لو جيتواي فوالا دونك بعد ما درنا هذا نروحو نتستيو عندنا لو ديريكتور مع عادل يدي شويه وقت ديريكتور عادل successful le directeur monsieur le directeur مع محمد successful هنا في لو سيكريتير مازال ما درناش الجيت واي لوك ديفولت جيت واي مازال ما درناه ما يقدرش يكونيكتي فوالا بايلوت يقدر يكونيكتي غير مع الديريكتور اذا رانا حابين يكونيكتي دونك نديرو له الجيت واي تاعو اللي هو 192 168 2 1 ودونك يقدر يكونيكتي نورمالمون prend un peu de temps le secrétaire successful et Mohamed مع la secrétaire Mohamed successful c'est bon خاطر يعطيكم الصحة bon وشفنا اليوم شفنا لوطاج انترفيرون les solutions possibles configuration pardon sur un ROAS c'est la notion de sous-interface donc خاوتي السلام عليكم يعطيكم الصحة المتابعة اشتراك واعجاب بالفيديو خاوتي سلام